May God have mercy on your soul! A movie hung kipat pat chun hoi in a pastor khat in Pathen thu aseiyin, hiche Pathen thu ngai lah chun couples ni, Mr. le Miss Higgins le John le Mia jong ajaovin ahi. Amaho li chu couple ahiuve. Hoi in kaiya gari khat a hung khom ahiuve. John jinu Mia chun nao avop ahin, in alut masangin amani chun achanei hon ding chu Higgins teni koma aseidoh nom hon poi. Ajeh chu Higgins teni chun kum 2 jen achanu aholmo hon ahitai. Hichun John chun Mia chu aga letot in, achanu hon chu gama uicha ho toh jam mang ahitai ati. Chuni lah chun John in Mia chu surprise gift apeh in, hiche chu Annabelle doll chu ahi. Jana John le Mia mut pet in hiche a inkomte Higgins teni chu nahtah in akina hon in, akisoumit mun hon ahi. John le Mia chu alungthim jeh in, Mia in John chu a invah aga sol tan ahi. A invah sol a ta akinah pet hon chu gaven ahile, phat chomkhat jouvin John chu asangkhol a thi ahung mat in dimset pumin ahung potdoh in ahi. Hichun John in Mia koma, "Hiche kei thi ahipoi, gangchal in sunga lut in lang ambulance ho phone loi in," tin phone abol pet tah in Annabelle doll umna langa chun chapang numei khat in hiche naosen doll chu ahin domdoh amun ahi. Mia in hiche amu mu chun akicha lheh in ahi. Chupet pah mama chun anung langa pasal khat ahung doh in Mia chu aman in a-oi chu asun in, chema asun chan deh ahi. Chema ma chun Mia jipa John chu ahung lhaidoh in numeinu chu ahung huhdoh go in, ahinla chem chu akhilha tan ahi. Chem khilha chu hiche chapangnu chun ahin choi in, nupinu Mia chu athat go kit in ahi. Ta kidel pet tah u chun John in numei chapangnu chu ahin bon kit in, achem chu alahdoh pi got in ahi. Ta kichu hon laitah chun anung langa pasalpa chu ahung kit in, molsong tum khat ahin man in, hiche John chu akhen in ahile, ta chu akidel jing laitah un anung langa police khat ahung in, hiche police pa chun ahin ve in ahile, meithal a pasalpa chu akap le akap lih tan ahi. Police officer pan jong chapangnu chu gaman dingin kot sung chu agalut na le, chapangnu chu alolna kian in ama le ama ana kithat tan ahi. Athi pumpum in hiche chapangnu chun Annabelle doll chu apom in, apom pet tah chun athisan drop amit koma achun ahi. Chua pat chun hiche Annabelle doll chu chapangnu lha chu alut in thilha kisoh tan ahi. Hiche chapangnu chu Higgins teni chanu ana holmo pen hon chu ahi. Chujou jou chun John le Mia jong hospital a hospitalize ahi hon in, vangphat umtah in Mia le anaosen chu adam nan ahi. Ahinla, athilum chan chu avet le alung atija in alungkham lheh in ahi. Chuchun John in lhamon thei thei nan alhamon e. Chule asunga naocha jong chu dam ding hinam tin alungkham lheh in ahi. Tin jan a imut kit hon le, jan a khangkim a hin thil khat ahung ging kit tai. Hichun John jong mol khat akichoi in agavet na ahile, imadang hilou, machine, insunga machine kikoi chu ana ki-on a, ana ging ahi. Aban room lang khat agaven ahile, imacha ana um pon ahi. Hilai Annabelle doll vang chu akoma ana khilhan. Hichun John in alatou in, Annabelle doll chu chair chunga akoi in. Ajing in Mia in hiche doll chu ginmona nasatah anei jeh in, hiche hi chu hiche mithi nun athi pet na kipom ahi jeh chun, gangchal a na gale mang ding ahi ti asei ma bou bangin John jong dustbin a hiche doll chu agakoi. Ajing in detective khat a in a ahung in, Mia le John koma chun, hiche Higgins teni chu achanu chinu le hin pasalpa chun atha hon ahi. Chuteng le hiche achanu teni chu satanic ho lah a jao hon ahi, tin aseipeh in ahi. Ibola atha hon ham itile hiche black magic bolna dinga atha hon ahi ti. Hiche Mia in ajah jah chun akicha lheh in, khonung ding agel in, achate ding agel in, pha ding hinam tin, tijat in ajipa chu adong tan ahi. Ajipa jong natong dingin achedoh tai. Hichun Mia jong achanga in a um ahin, pon akhon pet na kigel pet in, machine in akhut ahin kisuhkhah e. Khut akisuhkhah chu agasop theng pet tah in, insunga athil hon chu ahung kap tai. Athil hon akap phat chun in ho jong ahung kan. Chua chun ahailel in, meikhu a, anung che che na in, chair a akipal tan ahi. Chair a kipal a kithol thol le nunga mi khat hung kinungkai in, gangchel in. Ahin nungkai chu koiham tah aga vet le amu pon, hinla vangphat pi in ajipa ahung lhung tan ahi. Mia chu nao aha vop, avopna sot phat chun nao nei dingin hospital a aum tai. Nao anei jouvin ajipa ahung lhung in, naocha chu aga vet lhon a ahile, adei lheh lhon in ahi. Chu nao adei lhon laitah in Mia in, hiche in a nung che kit lou ding asei tan ahi. Ajeh chu, hiche boina topna chu mi khat in ahin nung kai in, hiche chapang hi kipohlut le phalou ding ahi, atin ahi. Chuphat in John in jong in thah alai in, in thah chun nomtah in acheng lhon tai. In thah alut lut lhon chun thil in lui a ahin kipoh lhon chu unbox abol lhon in ahile, chua numeinu jong thil aga lahdoh le Annabelle doll jong chu ana jao kit in ahi. John chu alungkham lheh in ahi, ita hiche hi ijou langa khatvei a ile mang lhon hitalou ham, tin asei in ahi. Numeinun jong asei kit in, hiche hi gift a neihin peh ahin, hitin tun le mang tapote, tin in a akikoi lhon tan ahi. Hiche doll akoi lhon a pat a chu thil a natoh hung kipan ahitai insung lhon a. Mia TV vetna a imut lhah pet in, hiche Annabelle doll chu ahung in, naosen chu ahung lhem in ahi. Hiche naosen chun Annabelle doll chu amu phat in, akichan ahung kap in ahile, Mia jong ahung khang in ahi. Hiche Mia in naosen chu ahin puidoh in polang, nuilang apartment a ahung in ahile, chapang ni ana kichem in ahi. Chapang khat pa chun drawing abol ahin, chapang khat nu chu doll a ana kichem in. Chua ngahnu chapang nu chun aga kihoupi le, chapang pa chun mi chom, mi hetphah lou toh kihou lou ding in aphoh in ahi. Mia bookstore a lekha kichoh a chele, lekha neinu toh hung kihen, hiche lekha neinu chun lekha khat gift in ahin pe in ahi. In ahung lhung in chapang pa drawing chu step ma ana um in, aga vetna ahile, naosen nupi khat toh umkhom amun. Chujouvin gari in atah kha, naosen chu amun ahile, atija lheh in ahi. Mia atija jeh chun ajipa koma avetsah in asei in ahile, ita hiche thei ham, chapang hon hiche draw chu ipi jeh ham tin adong in ahile, ajipa in jong sei ding ahepon ahi. Mia in dinner ding asem laitah in, hiti chun insunga la aga that in ahile, chomkhat jouvin ahung kichem kit in ahi achamin. Aban in machine ho jong ahung kichem kit in aga that kit in ahi. Tah chu akinunghei a le anung langa chapang khat, anunga chapang khat ana um in, hiche nunga chapang nu chun ahin del in ahile, ahin del a kot ahung kihon lhon chun Annabelle doll ahung hin, tah chu aking in ahile, amang kit tan ahi. Hiti chun Mia jong kichat le tijat atho tan ahi. Chuphat in insunga chun o hung ging in, hiti chun akithong jing in ahi insunga. Chuphat in ajipa koma aga sei kit in, ajipa jong alungkham in sei ding helou phat in pastor khat akimupi a toh ahin tan ahi. Hiche pastor pa chun Mia thusei chu atan ala pon hinlah, Mia chun ahinkhoa thil a ana lhep chu anga thei tapon ahi. Nilhah khat Mia in basement a na atoh pet in gamthilha khat ahin kimupi in ahi. Gamthilha in akhut in ahin man in, hiche akhut nung chu avetna le A shape tobang khat ana um in ahi. Chuphat in Mia jong kicha val in basement a pat a jam kit in ahung jam in, gangchal in kot akhah in ahile, elevator kot akha le, ikhah thei tapon ahi. Chuphat chun gangchal in Mia jong step langa jam to kit in ahile, Satan chun ahin lhem kit in ahi. Chuphat chun ama jam lut in insunga ajam lutna ana ana in asuhchan ahi. Ajing in Mia in akisuhkhahna maha chu aven ahile, aum kit tapoi. Hichun ama jong lungkham val jeh in detective pa chu akou kit in, hiche chapangnu chungchang thu chu hoitah in adong chen tan ahi. Iti thi a chule athi petna maha chu kei tahsa chunga jong aum in Satan pa chun abol in ahi. Hiche ipi ti ham tin thudoh chetna chu anei tan ahi. Files khat chu aphong in ahile, hiche chapangnu amu ta chun thilha amu toh akibang tan ahi. Chuin detective pan hiche chapangnu chu thilha in amanchah ahin, hiche nachunga thilse abol ho chu hiche thilha pa chun bol in tia ngansena apeh jeh a chu ahin bol ahi ati. Nikhat hi Mia jong bookstore lah chun aga vah len ahile, thilha a kona kiven doh ding dan lekha chu ahin mu tan ahi. Chuin bookstore neinu chun ahin kihoupin, iba chubang chu lungkham nahim tin adong tan ahile. Hichun Mia in jong hiche shopkeeper nu koma chun thil umchan jouse asei tan ahile, hiche shopkeeper nu chun hiche hi thil asei asei poi, Satan pa jong panga na insunga hi boina asem ahin. Chule hiche Satan pa hin na insunga hi ngaichat khat, deichat khat anei ahi. Hichu ahile, imadang ahipoi. Mia chun imadang khat adeichat joh hidam tin Satan lekha chu ave lele in ahile, Satan pa chun hiche Mia chanu Leah lhagao joh chu adeichat dan joh ahin hetsah tan ahi. Chujou chun John tenin father khat akimupi lhonin, hiche father pa chun aseina a, hiche hitia thil phalou um ho hi Satan in na atoh ahin, Satan in direct a abol theilou jeh a chu doll ho, chule ija chapang ho chu amangcha na chunga na atoh ahi ati. Chapangnu a pat a Annabelle doll a kona thil phalou chu hung che son son ahi jeh chun, chun Father pan aseina, hiche Annabelle doll hi keiman hoi in a choi phei leng, a power jong hung kem intin, thil phalou abol jong kem doh inte tin, Father pan hoi in a Annabelle doll chu ahin kichoi phei tai. Father pan Annabelle doll chu hoi in a ahin choi phei in ahile, anung langa thilha chu ahung ding kit tai. Hiche thilha nu chun Father pa chu amu mu chun, power in ajep lhun ahile, hiche Annabelle doll chu ahin kipoh phei in Father pa chu athimil tan ahi. Chujou chun bookstore neinu Evelyn jong chu Mia koma chun umkhom man in akithopi, Mia kithopi le jan len apang tan ahi. Chujouvin Father pa jong hospital a um in, John in akimupin, John koma chun, hiche Annabelle thilha chu ken jong kakimupi, kamu e, tin asei tan ahi. Annabelle doll chu akichoi phei in, chule hiche thilha hi alang jing e, chule achanu Leah lhagao hi alagon ahi, hinlah chapang ahi jeh in ala thei pon ahi. Hiche jah jah chun John jong alungkham lheh tan ahi. Chuphat chun gangchel in inlang phone abol in, Mia chu akihoupi in ahile, alai in akisuh tapon Satan chun abol kit tan ahi. Chuchun kot ahung kikiuvin, Mia jong Father pa hisah in kot chu ahong in aven ahile, Father pa hilouvin Annabelle doll thilha joh chu ana hin ahi. Hichun Mia jong kichat tah in gangchel in insunga ahung jamlut in naosen umna mun chu agavet in ahile, naosen chu aholmo tai. Chun library neinu toh chun akihoukhom in, tichun hoi aholmo lhon tan ahile, adinkhom lhon laitah chun hitichun chunglanga ogin khat ahung ging tan ahi. Ogin, keng gin, chi gin ajah lhon phat in aga vet vet lhon ahile, thilha Satan chu ahung toi phei in ahi. Hichun Satan jong chun apower in Emilia chu akhen in ahile, in tom langa aleng mang tan ahi. Chuchun Mia jong alhei phei in achanu gahol le amu mong mong tapoi. Tah ahol jing lai chun a room sunga chair a chun Annabelle doll chu ana tou kit in lunghang val in, aman jong hoilai um tam kachanu tin adong tan ahi. Hitichun inchung langa aven ahile, thisan a ana kisun chu Leah lhagao chu kadei e tin akisun tan ahi. Hichun Annabelle doll chu alai in, Mia jong ajep sen ahile, hitichun achanu akouvin, hoilai um tam tin thilha toh chun akihou tan ahi. Hitichun Mia chu akap in apeng in Satan koma chun, kachanu neipen tin akap tan ahi. Satan in jong achanu chu adei mong mong a le, nang lhagao toh kilheh ding ahi, atipeh tan ahi. Chuin Mia kigel gel in ahile, achanu khel a ama joh kipedoh dingin ahung kigel lha tan ahi. Chuin Mia chun Dolly chu apom in building a kona kichom lha dinga, a hinkho phal dinga akipeh laitah in, John le aloinu chu ahung phei in, ating lhon tai. Ajeh chu achanu lhagao khel a ama joh chu kiphal dinga kichom lha go ahitai. Akichom lha go laitah in anung langa John in ahin man in, tichun aseipeh tai. Ajeh chu hiche thilha chun achanu chu akipoh ahitan, chua chu lhagao khat toh kilheh teitei ngai ahitai. Thu kisei chu ajah phat in aloinu joh chun thil satanic doll chu apom in akichop lhah peh tan ahile, ama jong athi tan ahi. Chuphat chun Mia in jong achanu chu akimupi tan ahi. Lha gup jouvin Mia le John in jong pastor pa chu akimutopi kit lhon in, tun vang ima jouse aphatai, insunga lhepna um tapoi, Dolly jong chu aum tapoi tin aseipeh lhon tan ahi. Hinla Annabelle doll chu nupi tehse khat in shop khat na agamudoh in, hitichun aban story a ding aum kit tai.